Tulo la kami nga trabahante. Nga ginkuan didto man ha Quinapondan. It amon role, mangalibot. It amon karpintero, taga-Paraiso. It amon porman, kabuutan. Bisan diri pa oras kami pinapaundang. Kami nagtatrabaho, masira an mauran. Sanglit dako gud it pagtapos it amon porman. Agi daw ini nga amon karpintero nga taga-Paraiso. Diri gud nabuhi kon diri eskwalado. Duro gud in kamasilan nga tawo. Sanglit mahusay gud ini hiya magtrabaho. Kami nga tulo nga trabahante. Ha school magin-awi. Kay diri kami mapalupig, mapaunsi hiton iba nga trabaho.